Welcome back, everybody. Today we're going to learn a new song in Afrikaans. Seisoene. That means seasons. Hallo maats. Vandag gaan ons 'n liedjie sing. Seisoene. Kom sing lekker saam. Somer, winter, lente, herfst, lente, herfst, lente, herfst, somer, winter, lente, herfst. Ons het 4 seisoene. Ai, julle sing so mooi. Well done, guys. Let's sing again. Are you ready? Let's go. Somer, winter, lente, herfst, lente, herfst, lente, herfst, somer, winter, lente, herfst. Ons het 4 seisoene. Thank you, that was great and I hope you really enjoyed this song. Baie dankie maatjies dat julle saam gesing het. Tot volgende keer.